batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Kalada Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli óre. Añí yiántu tinnán video clip download gorí diyí, onora zon zone sai fariban, sai óre kissú ibrit hásil gorí fariban, onor murubbi ókkol. Hás gorí Irane aijja zibá hámla goijjé Amerikar plane unwa, ziíne Iranor maze de asé nuclear factory tinnwá de asé fúçai diyé. Amerikaye fokór gorí ere de asé, añár plane inore horíkka honó dece kissú gorí no fare, radar maze no uçé, radare no deké, endilla endilla hodún fokór gorí ere hodún hotá hoil duwa. Iín ore de asé Irane dekí de aijja hótom gorí diyé. Buzón né? Alhamdulillah, alhamdulillah, eddur maze de asé dekí de Iran zita asé, Amerika dhorai giyói. Ehón hás gorí ar dháttu, Donald Trump or hélaf de asé, Amerikar maze de asé zaga bor zaga. Dhoóñr dhoóñr cóor ókkol maze de asé, public moidanor maze, rasta maze neeli giyói. Ar dháttu hóbor fúnlam de, Amerikar maze de asé, elan gorí diyé de tinnán dhoóñr dhoóñr cóoror maze, Washington or maze, Los Angeles or maze, arekkán hon cóoror maze de asé, uciyar táibolla maincóre, uciyar táibolla héçe de asé security ókkol diyé Amerikaye, eçe, óito fare de asé, eçe de asé hámla goríbo. Te manúic duk faibo, agottú uciyar gorí diyé, en hoódduwa. Te ar raitta no neelibálla buli óre de asé, ami yían tuiya, ami yían de asé cá gorí diyé, raitta neeli no fare. Te endilla endilla hálot de asé, ar dháttu Amerikar maze, buzón né? Te ar dháttu Amerikar de asé, dhoóñr dhoóñr cóoror maze, pura Amerikar maze Donald Trump or hélaf de asé, ítara nara ókkol lagai rastar maze public neeli giyói. Trump ottu de asé, hókumot hári loi félaibo dehá zadde, ehón ítarar hélaf de asé beci public ókkol naraz, dehár Iranore maijjé de yíanolla. Israel de Iranor lorai maze tottú gola zai ere de asé baza foijjé. Yián kúla tamakar kanunor hélaf goijjós tui, direct en hoódde. United Nation or kanunore tui cúpa goijjós de, en hoiyóre e Donald Trump or uore de asé elzam ó foijjé, yíanolla buli ítar uore case ó óit fare. Buzón, age zaiyóre buzón né? Te ehón dekí de ítare ehón, power ttu lamai félaibo. Edurut giyói Amerikat, buzón né? Te yían to hók, ehón de asé Iran, alhamdulillah, edurut maze, zendilla Irane hoiyé, Amerikar de asé añí ziín eçé tui plane ókkol ainnos ar Middle East maze tor de asé ziín base ókkol asé, añí iínore sai sai tiki tiki maijjum. Tor plane ókkol ziín ainnos, iínor de asé hoborostán dekíbi de. Buijjó né? Tor dilor maze ziyán no guzore. Añí Irane de asé iínore keéngorí toba goríbo de, yían tor dilottú de no guzore de, endilla gorí añí toba goijjum. Ódo dehe mozin gorí zar, buzón né? Ehón tai dekí de Israel yó dhorai giyói, Amerika yó dhorai giyói. Te Amerika no dhoraile yó Amerikar public de asé, rastar maze, Donald Trump or hélaf de asé fáñi foijjé. Tóile ar kissú goríbar nai. Hotá buzón né? Ar Donald Trump foolai zaite de asé ziyán goijjé tar mon mani ham. Añí yar age yó hoiyí. Yián de asé luddor fáisala no. Luddottu fáisala loiyóre, mocora loiyóre ham yián no goré, Iranore no marite. Tar mon mani, Israelor hátere, éilla gorí maijjé, ar de asé plane ziín deháiya, plane híin de asé, ite fokór gorór uwa. Híin de asé, duniyar maze honó decor maze nai. Amerikattu asé de. Híin duniyar honó radaror maze no dóre, no deké. En hoiyóre ziín fokór goijjíl, íinor de asé, ekkán de asé power deháile duwa. Ar dháttu ami, Iranor de asé dusti deháiyore, ítar, íte gorédde mani ham yián ki, United Nation or law mozin or kanun mozin or naki te nize baze folaiya United Nation or kanunore cúpo gorédde yián tattú kiyal udda nai. Kiyólla nize sogor maze hál foille buli nize no deké, Rohingya zubanor maze ekkán mesal asé duwa. Te yián tar sogor maze hál foredde yián, te nize baze thattha maze kurul maredde yián kiyal no gore. Buzón né? Tar jozbator maze aiyóre e folaiya teremmiya. Te íte de asé golot gorí félaiye, yián foila nombor, tar kosúr óilde United Nation or de asé kanunore cúpo goijjé. Dusra nombor maze, Iranore maijjé de yiánor maze de asé, te de asé Amerikar luddor hono amín sára, hono ijazot sára, luddottu amín no óile de yiáno tar hosúri ehón pablik rastar maze báñgi foijjé. Te idún théng mora de asé lamai félaibo. Arekkán video clip añí onoráre diyum. Óite fare, théng mora de asé zohómi goijjé malla, guli salaiye malla, keén goijjé hoi no fari. Hóbor uçí no aiyé, eçe lehá teká nai, bana foto dekír, video clip uggúa, añí nizottú aní diyum. Ítara maincé dóri ore de asé, garit tulé na naki kiyót borer hoi no fari. Buzá to di ítara de asé, ítarar uore hámla goijjé fán lager, buijjó niya? Yián hóbor maze uçí aibo, thík asé, aijjó de asé, ete sei hóbor no fai. Yar baade arekkán zinis eçe añí video maze di dilam na soya. Manúic uggúa ze muicca uggúa de asé, hoódde. Ze Israel de asé, Filistinor flag or maze oñil lagai dito, naforot goitto Filistinire. Aijja Israel híine de asé, tarár Israelor flag ore théngor tole di, furi doriyóre, Filistinor flag ore urai diyóre, híine kolma forer. Híine kolma forer soya. Híine kolma forer Israel híine soya. Buijjó na, aijja hé durot foóñsai diye Irane. Aijja Irane hé dur foóñsai diye. Te Irane ín de asé, ín zin goijjé, ín bekkún nizor banaiya zinis loi goijjé de. Honikkattú, hono decóttu modot loi de yián sobutor sáñte faa no za. Ende baáttu hoór eri añí modot diyum, ite en goijjum, ute en goijjum. Honikkattú modot loi de yián de asé, dehá no za, ze zinis estemal goijjé Irane, ín bekkún Iranor nizor banaiya zinis, nizor factory zinis, buijjó na? Te mozid Allaye toufik douk, din Islamore Allaye basai louk, musolmanore zitouk Allaye, dua goríyo mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.